Assalamualaikum Strike lagi teman-teman, kembali lagi ketemu di channel Menu 22. Kita kembali mancing di Empang. Ini perjalanan menuju tempat spot. Semoga sukses ini hari. Dan tidak lupa saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan sukses hari ini. Oke, lanjut. penuh lagi nanti itu. Aduh, kenapa itu kamu? Seriang. Iya apa ya? Bungu teman-teman. Kan begini dari tadi. Apa-apa. Strike lagi itu Mas Ana, itu strike lagi. Detik mau pulang teman-teman, sudah sore, mana tahu masih ada strike lagi. Bang Aye masih semangat pokoknya cari strike-nya. Nah. Masih nunggu strike teman-teman. Sampai di sini dulu mancingnya, sudah mau maghrib. Kita lanjutkan besok. Terima kasih yang sudah menyaksikan video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan.